es el perrito más querido de internet y todo mundo quiere adoptarlo. ¿Por qué? Resulta que luego de ser atacado por un grupo de perros, el pequeñito quedó sin nariz y tuvieron que someterlo a varias cirugías, pero hoy es un animal sano y está en busca de un hogar. Por ello, la organización que lo rescató y ayudó a su recuperación, dio a conocer su conmovedora historia y ahora todos quieren llevárselo a casa. Este perrito se encontraba vagando en las calles del condado de Orange, en Florida y después de que sufriera el altercado con el otro grupo de perros, la organización de Poodle and Pug Rescue of Florida lo rescató. Aunque Sniffles había sido adoptado, acostumbraba a escaparse y salirse de casa, por lo que el equipo de rescate tuvo que retirarlo de su hogar adoptivo, y ponerlo otra vez en una lista para que otra familia se hiciera responsable de él. Hoy, Sniffles está en busca de un nuevo hogar que no solo le dé mucho amor, sino que se preocupe por su seguridad y por sus necesidades. Deben amarlo pero también entrenarlo, bañarlo, alimentarlo y crear un espacio seguro para él. Si vives en Estados Unidos y quieres adoptar, seguramente Sniffles será un gran compañero, pero recuerda que si alguien más lo lleva consigo a casa, eso no es impedimento para que eches un ojo de los demás perritos que están en espera de que personas amorosas los lleven a vivir felices y formar una nueva familia.